Goolo ezihwereire Ruhama kusinga Igurwa goolo ibiri ziteebirwe omu kicweka ky'okubanza ky'omuzaano, endiijo yateebwa omu kicweka kya kabiri ky'omuzaano ogu nikwo kusinga omuzaano gw'akamaririzo ogw'empaka eza Richard Barungi Cup ez'omwaka gw'enkumi ibiri abiri n'eshatu. Na bwanyima abasinguzi bahairwe ebiconco ebirimu emidaari, ekikopo na za yunifoomu ebikwasiibwe Hon. Richard Barungi, omutebeekanisa w'empaka ezi kandi agize ngu naawe kubangura entaranta z'eminyeeto. Omugandi, Tiimu y'omupiira ogw'ebigyere ahabw'abanyamakuru abakuruga omuri Sheema esingire aha boda boda goolo ibiri ahari emwe okuhangura empaka za Sheema ez'omwaka ogu. Kale naija omupiira agutadde wabweru agutadde munda. Mwebare munonga. Masanda omugabe w'amasanda. Omuzaano gw'akamaririzo gw'empaka ezi guzaanirwe aha kishaayi ekya Kabwohe. Nganwa bugaruke aho omu kishaayi aho. Kandi obwire obwe nituza kuteekaho tuza kuba twineho kwiruka, twineho egaari, twineho okweshongora, empaka z'okweshongora, eza karica n'eby'okworeka ebintu byona ebirikukorwa. Twazaana edakiika kyenda kandi twabaasa kuba ngu draw kwonka kandi twaza omu bwina. Bwanyima y'obwina fayinale abanyamakuru twabaasa kuba nitukikora nk'oku naanagambire, twine ku araabe naakwata omupiira akakwata n'ensiri.